Jotanya hilam sugon YouTube channel nai tangni narokna ang tini tamoni video phunukmana tini hingke ang narokno khasa mairokni egg chicken biryani swnamui songbai phunuknai nai tangni jayawui ani video no abo hingke tui kutungo khacha mairom songjak rinai aboni yagulo kisa photogriui taninai oro tei thogoi mani hingkai जों माइरं रok songka hingke kutuka hingke srabiatui aboni bagui kok mairong kaisa hingke tabuk sraku tongoi karinai ta kisa kia marong hingke karinai nai tongdi tabuk hingke munkha mono hingke sakinio sakinai tuino saki rohonai nai tongdi Sokorbai mani yagulo hingke tabuk ran khaiui tongninai tabuk hingke baja khlainai nai tongdi bahai baja khlai oro hingke thok kisarinai hingke seti kisarinai seti hingke naithokna bagui hingke thok bai baja khlainai kejak tomato, alu, mosok, teh hasing, bisum, piaz. Oke, masala. Setui mosok gora, jira gora, som, tomokai, goreng. Oke, chicken, sugoi aku ni ready kejak. Oke, leg teh toke. Oke, sekarang lupai. Dengan ni ya belum masak lagi. Tabu hingke tok bahan bagui baja khlainai marong rok biasa khlainai tabu hingke disum asing tei mosok som dinai jira gora dinai sarinai tei setui dinai nai tongdi tabung mix khlainai bahai motom tongkha motom jip jip tabuk hingke tomato dinai tomato nulo alu dinai bai leg piece rubai mani yagulo baja khlainai ta nai tongdi hingke tok bahan khijanai serapsa tonggoi tei dinai aro teikhai tei liwoi tei kisa hamloi munkha hingke gorong khijanai hingke no kariman hingke munbai ke ani chicken egg biryani narokbo songjai nagi sabo biryani thokjak ano comment khlai sadi abo hingke jana bagui khusinai nai tongdi narok jayawui ani video no rajaka hingke like didi je subscribe khaya tongnai rok hingke subscribe khlai didi
puilani